Reclus dans un manoir sous des cieux de tempête, un savant obsédé poursuit sa sombre quête. Il assemble et recoud de ses doigts acharnés les restes mutilés d'un enfant condamné. Des bras arrachés à des corps abandonnés, un tronc perclus où se niche un cœur profané, des jambes disloquées, reliées par des clous, forment l'œuvre funeste d'un démiurge fou. La folle création s'éveille dans un choc d'étincelles, et la foudre hurlant traverse sa chair grêle. Ses yeux morts s'ouvrent grands, deux gouffres sans éclat, révélant un abîme où résonne le glas. Des ténèbres conçues, l'enfant renaît, maudit, et dans sa poitrine, son organe meurtri bondit, pulsant des quantités d'un sang noir et visqueux. Soudain, sa voix rauque éclate en un râle affreux. Le monstre se redresse, joué d'inconscience, agrippe le maître cruel mais sans défense, qui hurle et chancelle devant son œuvre impie, dément pris au piège de sa propre hérésie. Puis les mains assassines relâchent leur étreinte, la molle dépouille s'affale sans une plainte. La chose abominée reçoit sa délivrance et se perd dans les limbes d'une sombre errance. Mais ce corps assemblé par des fils réunis se traîne lourdement, hanté par l'agonie. Chaque pas renvoie un écho de mise en bière, et l'ombre qu'il projette dévore la lumière. Un fluide cramoisi suinte de ses coutures, imprégnant la terre d'une âcre pourriture. Les corbeaux gris s'envolent à son approche lente, et les arbres givrés frissonnent dans l'attente. Il s'enfonce dans l'hiver de mort et de glace. La neige, teintée de boue, engloutit ses traces. Il rôde dans la nuit, enfant d'aucun berceau, recherchant un destin dans l'ombre des caveaux.